أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآية لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Pada satu ketika di zaman Rasulullah SAW, Rasulullah bertemu seorang sahabat yang terkenal kehebatan imannya, kewarakannya, ilmunya, yang selalu menjadi tumpuan sahabat lain, yaitu sahabat yang bernama Harisah bin Malik. Bila Rasulullah bertemu Harisah bin Malik, Rasulullah bertanya dengan sabdanya, "Kaifa anta ya Harisah?" Wahai Harisah, macam mana imanmu ya Harisah? Memang tradisi ucapan di zaman Rasulullah, zaman sahabat, zaman awal, bila seseorang bertemu rakan yang lain, diucapkan kaifa anta, maksudnya tidak ada lain selain daripada iman, ketakwaan kepada Allah. Tidak seperti kita zaman sekarang, macam mana itu tak ingat pun iman, tak ingat apa. Yang kita ingat ialah keduniaan kita, maka kita jawablah hal-hal keduniaan kita. Alhamdulillah, niaga aku sudah berjaya. Tapi di zaman Rasulullah, semua orang faham. Bila disebut saja kaifa anta, bertanya yang pertama tentang iman. Sebab itu bila Rasulullah bertanya kepada Harisah bin Malik, kaifa anta ya Harisah, maka Harisah segera menjawab, amantu billah haqqan ya Rasulullah, aku beriman kepada Allah sampai pada hakikat iman sebenar ya Rasulullah. Maka Rasulullah ingin mendapat penjelasan daripada Harisah. Ini membuktikan Rasulullah tak tahu yang gaib. Iman umatnya boleh tak tahu, boleh jadikan panduan. Tapi orang sekarang ramai yang boleh tahu hal-hal itu. Ini semuanya pembohong. Jadi Rasulullah ingin mendapat penjelasan daripada Harisah. Ya Harisah, inna li kulli syai'in haqiqatan wa ma haqiqatu qaulika. Wahai Harisah, tiap-tiap sesuatu itu ada hakikatnya. Apakah hakikat pengakuan yang kau kata amantu billah haqqan? Maka Harisah menjawab, ya Rasulullah, azzafat nafsi anid dunya wa asharatu layali wa akmantu nahari hatta ka'anni anduru ila ahli nar wa ahli jannah. Ya Rasulullah, nafsu aku
macam tak mau lagi dunia ini, tak ingat pun dunia, lari daripada memandang dunia. Ya Rasulullah, malam aku jaga, siang aku berpuasa. Kadang-kadang ya Rasulullah, seolah-olah aku nampak penduduk surga, dan kadang-kadang aku seolah-olah nampak penduduk neraka. Maka Rasulullah menegaskan, sadaqta anta ya Harisa fa'alzim. Kalau gitu betullah imanmu sampai kepada hakikat iman. Mudah-mudahan kau tetap iman begitu. Maka Harisa minta Rasulullah doakan, ya Rasulullah, doakanlah aku supaya aku mati dalam peperangan, mati syahid ya Rasulullah. Cerita berkaitan dengan Rasulullah dan Harisa ini boleh kita jadikan panduan untuk mendapat penjelasan apa-apa yang Allah sebut di dalam Quran, dan juga penjelasan mengenai amalan yang kita amalkan. Pertama sekali, pengalaman Harisa bin Malik nampak alam akhirat, surga dan neraka, penghuninya. Pengalaman seperti ini memang wujud dalam kehidupan umat Islam, dalam kehidupan Rasulullah, kehidupan sahabat, dan kehidupan umat Nabi kita Muhammad sepanjang zaman. Tetapi bukanlah semua orang. Itulah yang dinamakan hakikat. Nampak alam akhirat inilah di antara apa yang dinamakan hakikat. Bila iman seseorang sampai ke tingkat hakikat, maka Allah bukakan berbagai hijab. Allah akan nampakkan apa yang Allah mau nampakkan kepada seseorang. Jadi apa yang dilihat oleh Harisa bin Malik bukanlah seperti yang didakwa oleh ustaz-ustaz yang anti zikir, ustaz-ustaz yang anti tarekat, bahawa pengalaman zikir nampak itu nampak ini adalah semata-mata mainan syaitan. Mereka istilahkan sebagai halusinasi, semata-mata khayalan, semata-mata. Rasulullah tegaskan dalam dialog dengan Harisa bin Malik tadi, sadaqta anta ya Harisa, betul imanmu, betul pengalamanmu melihat surga dan neraka itu ya Harisa. Mudah-mudahan kau kekal tetap imanmu begitu. Sekarang, zaman sekarang, kuliah tidak perlu pergi ke masjid. Kuliah ada di hujung jari kita. Ustaz-ustaz yang berceramah di hujung jari kita selalu menghantui kita supaya kita keluar daripada tarekat. Kerana tarekat mengajarkan perkara yang khayal, perkara-perkara yang tidak ada kenyataan, perkara-perkara yang berkaitan dengan halusinasi semata-mata. Kalau ustaz seperti ini bercakap seperti ini, tentulah kita nampak ustaz ini melawan Rasulullah SAW. Ustaz ini melawan Quran, melawan sunnah.
Di dalam Quran Allah sebutkan pengalaman golongan ulul albab. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari ayatil li ulil albab. Sesungguhnya di dalam berbagai kejadian yang terletak di langit dan berbagai kejadian yang terletak di bumi, dan juga di dalam peredaran masa malam dan siang, terdapat tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan Allah, kesembuhan Allah sebagai Tuhan, sebagai Rabb yang dapat dilihat oleh pandangan mata hati ulul albab. Ayat 190 surah Ali Imran. Jadi ustaz-ustaz yang bersyarah dekat YouTube menghantui kita ahli tarekat, keluarlah dari tarekat, tak usahlah tarekat. Saya sudah berkecimpung dalam tarekat 10 tahun, semuanya auta, pengalaman ketika zikir semuanya halunisasi. Kita nampaklah ustaz ini sudah tidak percaya pada ayat 190 surah Ali Imran. Mereka tidak percaya ayat ini, tidak secara langsung. Tapi hakikatnya mereka bukan tidak percaya. Mereka lawan Allah. Mereka lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita yang belajar ilmu tasawuf dan beramal dengan amalannya yang asas, yaitu zikrullah, memang yakin bahawa dalil mengenal Allah bukan 2 tetapi 3. Sekiranya kita mengenal Allah menerusi ilmu tauhid, memanglah kita dihidangkan dengan 2 dalil, yaitu ayatun makru'atun wa ayatun mar'iyatun. Dalil nakli, yaitu ayat-ayat yang dibaca daripada Quran, hadis kursi dan hadis Nabi. Wa ayatun mar'iyatun, tanda-tanda yang dilihat oleh mata kepala, yaitu dalil akli. Inilah 2 dalil, nakli dan akli, bila kita belajar mengenal Allah melalui ilmu tauhid. Di samping 2 dalil ini ada 1 dalil lagi yang hanya kita akan temui, kita pelajari, kita didedahkan apabila kita belajar ilmu tasawuf, beramal dengan mana-mana tarekat yang diistihadkan oleh para ulama tasawuf. Bila kita bertarekat seperti kita, berzikir terus menerus, insya-Allah Allah akan datangkan lagi 1 dalil, yaitu ayatun masyhudah, dalil-dalil yang disaksikan oleh pandangan mata hati. Inilah yang telah dikurniakan oleh Allah kepada golongan ulul albab dalam firman-Nya, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Jadi golongan ulul albab dikurniakan oleh Allah dalil mengenai Allah. Yang ketiga, ayatun masyhudah, tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan Allah, kesembuhan Allah sebagai Tuhan yang dapat disaksikan oleh pandangan mata hati, oleh basirah. Lalu timbullah dari sini iman musyahadah. Tanpa belajar tasawuf, tanpa berzikir, insya-Allah jarang sekali seorang mukmin boleh mencapai iman musyahadah. Allahumma shalli
وسلم وجد عنهم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. Apabila seseorang mukmin dikurniakan Allah untuk mengenal Allah menerusi dalil yang ketiga, yaitu ayatun masyhudah, maka iman orang tersebut meningkatlah kepada iman musyahadah, daripada iman syahadah kepada iman musyahadah. Musyahadah itu telah dipinasikan oleh setengah ulama tasawuf dengan katanya, al-musyahadatu hiya ru'yatul ayatul haqqi bil basirati min ghairi subhatin ka'annahu ra'ahu bil aini. Musyahadah itu adalah melihat tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan Allah, kesempurnaan Allah sebagai Tuhan dengan pandangan mata hati basirah, begitu terang tanpa ada keraguan, seolah-olah mereka melihat ayat-ayat Allah itu dengan mata kepada mereka. Inilah musyahadah. Jadi pengalaman ketika musyahadah, orang yang diberi pengalaman musyahadah, mereka akan nampak ayat-ayat Allah dengan terang tanpa keraguan, kerana ayat-ayat Allah yang tersirat di dalam semua kejadian dapat dilihat dengan terang, seolah-olah macam mereka melihat dengan mata kepala. Sekali lagi, konsep musyahadah menafikan pandangan ustaz-ustaz bahawa pengalaman orang berfikir itu hanya satu godaan syaitan, satu halusinasi semata-mata. Pengalaman melihat hakikat, dalil-dalil yang dimusyahadahkan oleh Allah diberikan kepada para nabi dan rasul. Antaranya yang disebut dalam Quran ialah Nabi Ibrahim alaihissalam. Disebut oleh Allah dalam firman-Nya, wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Demikianlah kami Allah perlihatkan, tunjukkan dalam pandangan mata hati Ibrahim alaihissalam rasa-rasa kami yang berada di alam malakut, di langit dan di bumi, supaya Ibrahim alaihissalam menjadi seorang yang yakin. Peranan musyahadah sangat penting, yaitu dapat meningkatkan iman seseorang kepada yakin, seperti yang diterangkan oleh Allah dalam sejarah Nabi Ibrahim alaihissalam. Karena sebelum itu Nabi Ibrahim sudah beriman, tapi banyak masalah yang timbul di dalam hati. Nabi Ibrahim sudah beriman terhadap sifat qudrat dan iradah Allah, karena beliau sudah ada ilmu tentang kekuasaan Allah, kehendak Allah yang sempurna. Tetapi Nabi Ibrahim mau mengenal Allah ke tingkat musyahadah. Dan itulah yang Nabi Ibrahim berdoa,
seperti yang Allah sebut dalam Quran dan surah Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Ibrahimu Rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Munajat Nabi Ibrahim jelas menunjukkan bahawa Nabi Ibrahim mau meningkatkan imannya kepada keyakinan. Ayat ini bermaksud, ingatlah kamu wahai orang-orang beriman, termasuklah kita semua, supaya kita ingat dan dapat pelajaran sebaik-baiknya. Ingatlah kamu semua ketika Ibrahim AS berdoa kepada Allah, munajat kepada Tuhannya Allah, ya Allah, ya Rabbi, tunjukkan kepada aku bagaimana engkau menghidupkan orang yang mati. Maka Allah bertanya, walaupun Allah Maha Mengetahui, Allah bertanya kepada Nabi Ibrahim sebagai pengajaran kepada kita. Maka Allah bertanya kepada Ibrahim AS, wahai Ibrahim, adakah engkau tidak beriman bahawa aku boleh menghidupkan orang yang mati? Nabi Ibrahim menjawab, bala. Ya Allah, aku beriman sebab engkau dah kurniakan aku ilmu tentang qudrat dan iradahmu. Tetapi ya Allah, kalau engkau tunjukkan macam mana engkau menghidupkan orang yang mati, maka mudah-mudahan hatiku jadi mutmainnah. Lalu akhirnya Allah tingkatkanlah, tunjukkanlah bagaimana Allah menghidupkan orang yang mati dengan burung, 4 ekor burung yang dipelihara. Bagaimana yang kita maklum. Tapi tumpuan kita bukan burung dibunuh hidup balik. Tumpuan kita ialah pada firman Allah, wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardh. Demikianlah kami tunjukkan ayat-ayat kami yang ada di alam malakut, kejadian di langit dan di bumi. Waliyakuna minal muqinin, supaya Ibrahim AS menjadi seorang yang yakin. Meningkatlah iman Nabi Ibrahim ke tingkat yakin sesudah Nabi Ibrahim dikurniakan Allah musyahadah. Adakah pengalaman Nabi Ibrahim ketika musyahadah itu satu halunisasi? Kalau kita buka sejarah sahabat, ramai lagi sahabat yang diberi pengalaman oleh Allah melihat hakikat kejadian. Antaranya Sayyidina Abu Bakar, Khandalah, pernah dikurniakan oleh Allah melihat alam akhirat, dan ramai lagi sahabat-sahabat yang lain. Dan tentunya Rasulullah sendiri banyak pengalaman ya, melihat hakikat kejadian, terutamanya ketika Rasulullah SAW di Isra Mi'rajkan, disebut dalam ayat pertama surah Isra. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Tujuan utama Rasulullah di Isra Mi'raj ialah linuriyahu min ayatina, supaya kami Allah perlihatkan dalam pandangan, bukan saja pandangan mata kepala, tapi dalam pandangan mata hati Rasulullah SAW, sebahagian daripada ayat-ayat kami yang belum kami tunjukkan kepada Muhammad SAW. Jadi adakah pengalaman Nabi
sepanjang perjalanan Isra Mi'raj pergi dan balik. Itu juga harmonisasi. Jadi kita perlu mengenal Allah melalui dalil yang ketiga, yaitu ayatul masyhudah, tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan Allah, kebesaran Allah yang dapat disaksikan, dilihat oleh pandangan mata hati atau basirah sesudah Allah bukakan berbagai hijab yang menutupi pandangan mata hati, pandangan roh. Maka timbullah konsep kasyaf. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna. Allahumma ighfir lana warhamna. Allahumma ighfir lana warhamna. Li abaina li ummahatina li ikhwanina akhwatina wa li mu'allimina masyayikhina wa li muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka imanan da'iman wa qalban khashi'an wa ilman nafi'an wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa al-batila al-batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin.